Pryn y byddai edrych nôl dros 70 mlynedd o wasanaeth y BBC yng Nghymru yn gyflawn heb gynhesu falfiau'r diwyfr. A chofio am un o arloeswyr adloniant Radio Cymraeg, Sam Jones, Dewin y Donfedd. Stand by. Gnewch gorau fel yn yr amser gynt. A dyddiau braf o reini te. Hwyl fawr o gefach. Fe glywsoch enwogion sawl tro, ar y radio yn canu chwi. Ond glywsoch i'r ioed, waith faint fyddwch oed, rai hanner mor awnus a ni. Go anodd, go galed a byd y lle a oedd ar y dechrau. Da chi'n gweld, o'n i cychwyn o'r dechrau. Reit o'r dechrau. A cael hyd i stwff ag yn y blaen. Mi ges i help nifer y bobl chwarae teg yn y dyddiau cynnar ni. Ac y peth rhyfedd oedd yn lot o'r genedl yn ddifater hefyd wyddoch chi. Serch y ffaith o'n nhw'n gweiddi am reglenni Cymraeg. Ond nhw'n rhoi o'i lawr o help. Yn gadael i rhywun arall i wneud. Dyna peth i fel Cymru dyn nhw. Ni gadael rhywun arall i gwaith e. Ond fe wneithbwyd y gwaith. Gwrandewch ar driawd y byd. Fanna gofio caled man at. Hanna'n cysig wynnau o'r sioer, o ddennill y gwobrau i gyd. Fe'n clywer ni'n trin, rhoi croeso iddi hi, a chanu ei chlodyn drwy'r byd. Na ni ydyw triawd y biarth. Gwrandewch ar driawd y biarth. Wel, pan fyddai'n meddwl am Sam, fyddai'n meddwl am ryw dal podrydan os ydyn gilydd. Ac wrth i weld o'n ei waith ac yn y studio, sa chi'n disgwyl gweld i wallt o'n sticio i fyny o'i deno. Oedd o ryw dyn letrig os liciwch chi, os oes afad beth yn bod te. Oedd yna ryw drydan ynglyn â fo, oedd yn cael ei droslwyddo i bawb. Oedd e'n ddyn eiddgar, brwd, intens, yn meddwl mwy am ei waith nag am ddim byd arall bron. Dyn brydfrydig egniol oedd Sam, oedd yn llwyddo i danio'r un brydfrydedd ag egni yn pawb oedd o'n gweithio hefo nhw, a dyn oedd yn deall beth oedd ei gynulleidfa fo isio. Fel darlledwr, mae'n amlwg bod e ddim yn lwyddiant mawr achos y llais dyn byddar oedd gydag e ac oedd e'n tueddu i weiddi mewn ffordd afrosgo mewn i'r drosglwyddydd ac nid fel darlledwr yn hytrach fel cynnyrchydd a fel ysbrydolwr yr oedd hanfod i gyfraniad e. Ac erbyn, wrth gwrs, cyfnod y rhyfel, yr oedd e wedi dod yn fwy na jyst person, oedd e wedi dod yn chwedl yn te. Rhys Hopkyn Morris, a oedd, wrth gwrs, yn bennaeth y rhanbarth Cymru o 1937 i 1945, yn sôn amdano fe fel The King of North Wales. Sam Jones is unique, meddai fe. Ac i'r graddau, wrth gwrs, yr oedd Tommy Hanley yn ei Itma wedi creu rhyw gymeriad yn rhyw led seiliedig ar Sam Jones, sef Samfair Fechan, a oedd yn cymryd rhan yn Itma ac oedd yn peri rhywfaint o loes i'r rheini oedd yn meddwl bod Itma yn ei sport ar ben Cymreicdod, ond dwi'n credu mai na beth oedd bwriad Tommy Hanley o'n ar teimlad oedd yn bodoli. Ond gofiwch oedd Sam Jones tra bod e yn Mangor ddim yn gwbl gysurus ar drefn y fodolau yng Nghaerdydd, a pan mae hylwyd rhyw gerydd at Sam Jones, tua 1938 fydde hyn, fe sgynnodd e od hir, rhyw gerdd hir yn nill Hiawatha lawr i Gaerdydd yn sôn am he, the big chief of the region, sôn am Rhys Hopkyn Morris, Cardiff of the many studios, a wedyn mynd mlaen Bangor of the many talents. Rhyw chwerwedd, rhyw islais o chwerwedd mae yn y gogledd yma ar oedd y gwir dalentau tra bod y adnoddau yng Nghaerdydd. Gwerinwr oedd Sam, ac wy'n meddwl o ddifri bod hynny yn ddigon i wneud pobl awdurdodau, prif awdurdodau'r BBC yn ddrwg dybus ohono fe. Oedd e'n teimlo y dylai fe gael swydd pennaeth rhaglennu'r rhanbarth newydd, ac rwy'n sicr fod e'n iawn, achos oedd e'n gwybod llawer mwy am ddarlledyn yn neb arall yng Nghymru. Roedd e'n wedi profi fedr, oedd e wedi profi fod e gallu ennill teyrn garwch y rhai oedd yn gweithio gydag e. Roedd e'n
wedi profi fod yn wynyddwr cymeradwy, ond oedd hynny gyd ddim yn ddigon. A gŵr wedi siomi a ath i Fangor. Oedden nhw'n falch o gael medal efo. Rhi o gyda fo ddonia anarferol iawn. Ac yn anfonwyd o'r ffordd, os liciwch chi, i Fangor. Ac oedd yno y gynnau y sefydlodd Sam i ymerodraeth ei hun. Mae yna gryn dipyn o dystiolaeth sy'n awgrymu a dweud y lleia bod Sam Jones yn ddiffygiol mewn a lle chi ddweud savoir-faire, bod rhywbeth amrwd ynglyn â'i gymeriadau fel dwedodd rhywun yr oedd Sam Jones a Woodbines yn mynd gyda'i gilydd yn llawen iawn. Dwi'n meddwl ei fod o wedi gwneud hyn o leia, sef wedi gofalu bod rhaglenni Cymru i ddod o'r ddaear ac nid o'r Radio Times. Mae nid rhyw adlewyrchiad o Loegr ac o'r rhaglenni Lloegr yn cael ei gwneud yn Gymraeg oedden ni hangen. Mi nath Sam gyfraniad aruthrol yn y cyfeiriad yna. Ond y teimlad sydd gen i yw mae Bangor falle o dan Sam Jones oedd yr enghraifft gyntaf a mwyaf llachar yn hanes y BBC o greu fath o radio cymunedol a blas y pridd ac yn dillio o'i fro. A rhyfedd o fyd yw goffo cyfnodi bod Briggs yn ei gyfrolau swmpus ar hanes y BBC ddim hyd yn oed yn cynnwys cyfraniad Sam Jones yn y mynegau, sydd yn awgrymu pa mor gynolog oedd ethos y BBC a pa mor anodd oedd i garfio allan rhyw fath o ymerodraeth fan hyn ym Mangor, a dyna felly cyfraniad mawr Sam Jones. Wel, wedi nhw wneud y Cymru yn uned, dalle di. Ddaru'n benderfynu agor studio Mangor i edrych ar ôl y gogledd. Ac fe anfonwyd i yma i agor y studio. Un y pethau gyntaf wnes i oedd cael hyd i sgwenwyr rhaglenni nodwedd boys, bechi fel Del Meirin Te, a cael bechgyn wedi sgwennu rhaglenni ysgafn. Dod i cysylltiad â'r coleg, ond i gwybod fes i'n cael stwff coleg o fanna. A rhyw blawn dydd Sadwrn glawog, ni'n ein tri heb ddim i'w wneud. Roedd pob darlith wedi gorffen, a phob sori wedi dweud. Roedd hi'n ddiflas iawn yn y Mangor, ac roedd drefnu ar y ffôn. Dyma neidio'r fas, heb ddim mwy o ffas, dros y fenau las i môr. I hen bictiwrs bach y ffordd, does mae debyg yn y north, caws o mochel glaw am sŵn a naw. Yn hen bictiwrs bach y ffordd. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gorff. Fydda bod o draw i'r coleg i gael rhywun i lenwi rhyw wylch bach yn rhywbeth lenni plant fel enghraifft. Achos dwi'n cofio, tro cyntaf rioed i mi ddarlledu, oedd rhyw ddarn bach iawn, diffaith iawn, mae'n siŵr gen i, fel talwydd teg o bob dim mewn rhyw raglen plant. Ges i'n tal amdano fo'na, diolch am ddim wrth gwrs de, ond felly oedd yn weithio. A dwi'n cofio fod yna, wneud rhaglen oedd i fod yn rhaglen ysgan yn imbant o ysgan oedd i o'r coleg. Oedd yna'n sôn am dalu neb na ddim byd. Oedd am defnyddio'r comissioners, defnyddio pawb oedd yno i wneud y rhaglenni. Y fewn yr arian nag oedd o ddim gyda fo mewn gwirionedd ynddi. Os dawch chi fi ar ddafron, cewch gonsart gwerchwael gennym ni. A dyna chi pam, a deithon bob cam, i fama i ganu chi. Me. Na ni ydyw triawd y fiardd. Me. Gwrandewch ar driawd y fiardd. Dwi'n credu mai hwnna ddar unig ganu gynta yn noson y Mangoria. O, yn Caffi Meic. Ie, tan ysgol Lawedw. Nag yn Nghafi Meic. Ia. Yn 1946. Yn 1946. Mis Ionawr. A dyna'r tro cyntaf i Sam glwyd y triawd. Ie. Ynte, oedd yn fanno. Oedden ni yn Cymru, co gynnon ni rhywbeth yn Nghymdeithas y Coleg. Ac
Be o'na gyfarod arbennig ydi drefnu yng Nghaffi Meic i groesawu... Bychyn yn ôl o'r fyddyn, te. Dyna oedd o, ia. Beth o'r coleg ma ddod lawr? Dyna fo'r hyn beth o'r coleg, a mi ddoth hon o'n 3. Do. Mae'r tro cyntaf mi gannu efo chi yn y swyddogol. Ia. Oedd o'n noson honno. Na fo. A wedyn dyma Sam yn gofyn i ni a fysa ni wedyn yn cymryd rhan mewn rhaglen oedd gen o mewn golwg te. O Son Lawen. Pryd oedd hynny rwan ta? Dechrau Chwefror. 46. 1946. O'ch chi beth dwi'n gofio am Sam, lad? Pan oedd rhywun yn gwneud rhywbeth i Sam, oedd a ti'n mynd o'r BBC. Na gyda? Oedd a ti'n neud o'i Sam, dod? Ia. Oedd rhywun ddim yn meddwl bod o'n neud o'i'r BBX. Oedd o'n gwneud i ti deimlo, te, wel... O'na elfen oedd o beth personol iawn, da? Ew, canol dad oedd. Ac roedd o'n anelu bob amser o'n i'n meddwl, at safon, yn ei ffordd i hafal ei hun, felly. Ew, canol dad oedd. O'n ddistaw, yn dawel, llawn hiwmor. O weithiau fydda fo'n cynhyrchu. Robin gradi o wa. Na ti'n dynwarad Sam weithiau. Ti'n cofio pan na ti'n gwneud? Wel, ne ti feddwl am yr awyr, fydde? Mae'n cymylu'n ofnadwy weithiau di. Ia. A bryd ar arddar hael yn taflu dŵr cymyla, Sam y wedi gydda, boes. Ia. Gweithio, bydda. Ia. Dod i'n meddwl i ddardar triawd na ddeuawd weithiau, bydda. Bydda. Nes i cael 3 llais oedd yn ei ffitio i mewn. Gan y deuawd weithiau, oedd Rositas Hispaniola oedd e'n o'r dar. Ie, ti'n cofio? Ar darn bisen, opera bisen. Na fo. Ac ni'n canu Na fo, Carmen. Ia'r darn o Carmen. Carmen, a dyna Sam. Ddim digon o hwyl yn o'n i. Gweidwch, boes, gweidwch. A dyma'r darllediad yn dweud o ddiw, doedd. A dyma ni'n gweiddi, te. Gydwa'n darn y canol o fanna. A wedi'n o draws gweiriad gyn ni, te, yn meddwl i o ganol, te. A dyma ni'n methu siawdd hwyddi chan. A ddys i'n mynd nôl. A Memi a Franco'n helpodd ni allan i orffan o gyro dwylo. Wedyn mi boddwyd y methiant gobeithio, te. Ond dyma Sam yn dweud. Chydwch am weiddi, Mr. John. Rydw i eisiau di weiddi gymryd hynna'r dixing. O'n i wedi troi'r drol. Sgynwch chi'n syniad ar Helyn ces i roi'r reglenni na trosod. Oedd hi'n shambles. Wyddwch chi beth i students te. Pob beth y funud ola. Bore Sadw'n dod a dim wedi dod i mewn. Dim un triawd. Dim byd o sketches. A'i hel nhw gyd at ei gilydd ar bore Sadwrn yn yr offis acw yn Mron Castell. A cael fy ysgrifenyddes Miss Laura Jones a unau ddwy o ferched eraill i ddod i fewn drwy help llaw te. A taipio'r stwff, gwneud y stwff a bore hwnnw, ac yn darlledu, cofiwch, wel, recordio beth bynnag, a noson yno. Be bron a lladd i chi. Dwi'n cofio pan ati rei syniad yn ei ben o. Mi gwrthoda yn reddfo. O, na, wedyn gael o'n ôl mewn rhyw fus. Mr Jones, meddwl ydyn ni, bysa chi hwn a bydda ni yma di sgwynnu yma. O, bysa hwnna. I know. O'n meddwl yn I know. Ac I know fydda hi edrych hwnnw wedi gorffan wedyn, dwi. Oedd I know. Oedd yna gnwd ragorol yn y coleg ar amser hwnnw. Gwelw dim byd tebyg yn y cyn ni, na wedyn ni, a dwi'n credu welon ni dim byd tebyg yn y byth. Wel, ond o'n ei temlo, oedd ni ddim yn ddigon, o stwff ragorol. Ond o beth oedd eisiau chi'n gweld o priodi y coleg, yr ein students na, a hefn gwlad. Priodi'r ddau, y ddwy agwedd na o fywyd Cymru, ac oeddech chi'n cael yn y marn ni y raglen delfrydol. A dod y pobl fel Bob Roberts i mewn, y baledwr chi te, a John Thomas, y baledwr all. Cael Charles wedyn ni, i gael dipyn o ffraith uneb y cefn gwlad, a dod y Simpson, y postman, o Langefni. Ac hefyd yr sgwrsau digri dros ben oedd rhwng Charles a Meghan, ie. Dwi'n cofio pan ddwy si yma gan tawr cyad o'n i'n dwi'n cofiwch. O, bobl annwyl, ia. A Dr Sam Jones erbyn heddiw. Sam Jones i ni amser hynod, ie. Oedd o gŵr pwysig, fo oedd y brenin. Ac o'n i wrth y meic yma, a fan ta yn fan acw
yn trio deud rhywbeth oedd drwy'r speakers, mae fi'n ddim yn gyfarwydd â iaith y dems ar yno. A chydig bach o Saesneg mae'n gacw, lle am ryw reswm. Na i ffordd o'n te, ddim ni dderbyn o. Pe deud peth ar peth. Sut? Ie. Be chi ddeud nhw'n? Be? Tan gweiddi wedyn drwy'r peth, te. Smo ti'n deall y diawl, dwl? Ond y munud wedyn, te. Nawr te bach, listen carefully. Dictation speed. Right, carry on, te. O gynnu fo reddf arbennig iawn, te gael ti gynulleidfa ni'n meddwl. Oedd o'n gwybod beth fysa mynd i lawr. O'n i'n nabod ti'n iawn, ti'n gweld. Fa mi oedd o'n gwybod be oedd chwaith pobl, be oedd pobl eisiau weld, beth oedd pobl eisiau glywed yn arbennig, oherwydd gweld drwy glywed oedd pobl yn y cyfnod yna, doedd dim teledu'n cystadlu, nag oedd. Gyfrinach oedd, mae'n debyg, bod Sam Jones i hun dydwn i gychwyn te, a'i glist wrth galon y werin, a'i law hefyd ar ei ffylsi te. Ac oedd o'n gwybod yn union, oedd Cymru amser yno mae'n debyg yn dychau am adloniant ysgam te. Mi welodd yr hemach gamhal fod angen hwn te. Ac oedd gyda fo glist hefyd i adloniant, fel dwi'n dweud, ac oedd o'n medru nabod i bobl. Oedd o ddim yn aros yn un fan, oedd o'n gwrando, clywed, mynd i weld te. Yr hyfeddod mwyaf, wrth gwrs, oedd yn Noson Lawen. Yn hyfedd iawn, dyna'r rhaglen radio Gymraeg fwyaf poblogaidd fi'n erioed. Ac roedd yr rhaglen fwyaf radio fwyaf poblogaidd fi'n erioed yn yr iaith Saesneg hefyd yn mynd allan o Fangor ar un pryd, sef Itma, Tommy Handley. Ac roedd holl adran adloniant y Brydeinig y BBC ym Mangor yn guddio rhag y bwmia. Ac yno, yng nghanol hyn i gyd, dyma Sam yn cynhyrchu yn Noson Lawen. Heb unrhyw fymryn o lleia yn y byd o effaith rhaglen Tommy Handley arno fo. Yr hedd yn hollol Gymreig. Efo'i driawd o'r cwbl i gyd, yr co bach a'r cwbl yna yn cael ei godi just o brydd y ddeiar. Richard Hughes, co bach. Nid o John y J. Morgan i Blackpool a hiwi o'i bach efo nhw. Da chi'n gwybod beth yn meddwl, ia? Ond y byw stri Waterloo. A ein ogyn bach neis o'r hiwi. A ni siwt i Sul y Cap Gwyn. A ffon bach a hantla pech aman. Ni sef o byrnu a nwlwys i llyn. Ar ôl blino staciar y tonna, a'r bobl yn drochi'n y dŵr. A neb yn bod yn go iawn, ia? Ydy gael sbort am hynna nhw'n siŵr. Dyma tri wedyn y miglo fanno. Ac am dar niwg dyma nhw'n mynd i'r sŵ. Lle o'na gamals a llewots a tigars. A bwcwn saig ac arw. O'na un llew mawr ein efo walas. A neb o gwmpas ar y wat. Yn gofrad a llonydd a diog. A'i wmad ar hias y gat. Oedd hiwi bach wedi clywed am llewots. Fel oedd nhw'n ffyrnig a chri. A be nisa fo ia? Nisa fo atwalas. A stacian y fan hi. A wedyn be nisa fo wedyn? Ond twtsiad i law yn y blew. A gafal y ffordd a peg aman ia. A stwffau glis ar y lew. Nisa walas i'n licio hynny. A mi liciodd o'n bwt efo hiw. A dyma'i drod o allan o'r cat ma. A mi llyncodd y bach y fyw. Wel, un o'r pethau oedd yn anhawster i'r BBC yn y 30au a'r 40au oedd y rheolau maith gyda nhw ynglyn â beth allwch chi'n ei jocs ynglyn â nhw. A dwedodd pennaeth faraiad i'r BBC yn 1939, dim ond 6 jocs yn y byd. A ni'n cael ein gwahardd rhag adrodd 5 o'n nhw. Oedd hwnna'n gyfyngder cyffredinol, dwi'n credu, ar weithgareddau'r gorfforaeth. A dwi'n credu oherwydd natur falle traddodiad emlilltiol Gymreig, bod e wedi cael ei gario ymhellach yng Nghymru nag falle mewn rhanbarthau eraill. Roedd Sam Jones i'w chlaw dim yn awyddus i byd o ffromi neb. Mae'r gair bloneg er enghraifft sydd yn air am hynny digon diniwed oedd ddim yn fydlon defnyddio hwnnw. Oedd y gair cythrel yn air oedd yn siŵr fydde methodisiaeth a annibynwyr a bobl yn cwyno y byddi. Felly, a roedd yna rhywbeth diniwed, rhywbeth meddal dwi'n credu ynglyn â'r math o ddeunydd oedd yn cynhyrchu. A os ydrwchwch chi ar y Noson Lawen a rhai o gneuon yr boes ifanc yn te. Dwi'n yn credu fyddech chi'n medru i defnyddio nhw heddi. Mae yna, allwch chi weid, rhagfarnau rhywiol a hiliol yn eu plith nhw. Ac yn sicr, dros dim unrhyw awgrym
oedd y gymod a rhai o broblemau Cymru yn y 30au ac wedi hynny, pan feddyliwch chi am y lefelau o ddiweithdra ac yn y blaen, dim awgrym o satire, dim byd sydd yn cnoi yn te. Ac falle, wrth gwrs, wrth feddwl am rhywbeth fel Noson Lawen, nad oedd hwnna ddim yn rhaglen lle allech chi'n ymarferol gynnwys deunydd o'r fath. Annan ialwch y Sahara, efo'i wraig a'i blant mewn carafan, mae dada Ali Baba'n byw. Ddyddiau gynti a'i hynafiad y byw mewn tenti o grwyn a nifeigiau, ond ni'n fel na mae dada Ali Baba'n byw. Daeth gwareiddiad newydd i gyffiniau gwlad y des, heddiw mae y sics yn crwydro am ei ffordes. Siopa chips a siopa sgidia sydd wrth draed y pyramidia, lle mae dada Ali Baba'n byw. Roedd gyda fo ymwybyddiaeth rhyfeddol o gefndiroedd. Roedd yn gwybod y gydnabod y cefndir yn dda iawn. Ac o ganlyniad, oedd rhaglenni oedd Sam yn neud, yn rhaglenni oedd yn cael ei codi o'r pridd. Ydych chi, yna rhaglenni fel Ymryson y Beirdd ar y pryd yn te. Fedrach chi ddim gwneud hwnna yn Saesneg yn ymwydrach, sydd yn byd. Gair newydd yn dod i'r iaith Gymraeg, Meirin, trwy'r rhaglen a hyn o llall. Y llinell saith sillaf yma, ac mae llinell bach hawdd iawn i hateb, a hawdd iawn cael odl i ateb hefyd. Pob beth yn hawdd yn ddi. Gobeithio gael linellau go dda gynnwch chi. Nawr, mi gymerai eich llinell chi o Loed. Tipyn o fenter oedd hwnnw chi roedd cynganedd, cystadlaethau cynganeddol ar awyr. Meirin yn berniadu wrth gwrs a cystadlaethau siroedd Cymru. Ac mae'n ddisgrifiad reit da chi o'r raglen hwnnw gan rywun yn Saesneg. Light program with a third program content. A oeddech chi dim ond yng Nghymru, fedrwch chi wneud y fath beth. Stalwm oedd pobl credu mae'n bethau sychion. Bethau sych oedd y cynganeddion. Ond wedi ni gychwyn y gyfres yna, a wedi i bobl Cymru do'n gyfarwydd y gryndo ar gynganeddion. Dychel, o'n nhw'n barod amdani, oherwydd o'n nhw'n deall ac yn nabod y glec yn te. A mi ddath un o'r eglenni, y mwyaf y llwyddiannus wnaethon ni te. Awer, y gynghanedd yn dda, y syniad yn dda, ac yn cymryd i lle yn dda. 3 marc hefyd i'r llinell yna. Roedd o'n medru ffendio i bobl. A roedd o'n cael rhaglen garddio wedi sylfaenu ar Tom Jones o Lanrug. A'r rhaglen Byd Natur a Ffawc Williams yn ei chyflwyno hi am 20 mlynedd yn siw gen i. Ond cofiwch chi, oedd o ddim yn chwit-chwat o gwbl. Roedd o reit ofalus o enw da. Ac yna mi fydde wrth eich cyfarch chi'n dweud, y gwych o destun a filen, gwych. Oedd dim byd yn ardderchog, gwych, sgubol, dyna eiriau Sam. A pyna oedd nhw a'i pidio, oedd o wedi'ch darbwyllo chi me felly roedd hi. Byddai'n dda gen i fod yna fwy ohono ni y genhedlaeth presennol o ddarlledwyr y Mangor yn dod allan o'r studio ac yn dweud, dwi'n newydd wneud rhaglen wych sgubol yn hytrach na, wel, oedd hi'n iawn, ond allai fod wedi bod yn well. Fel arall oedd o'n edrych ar bethau. Wel, roedd e'n fwy na gadlonwr o lawer iawn. Roedd e'n gyfrifol am raglenni creadigol, mawr o bob math. Rhaglenni nodwedd, dramau, cyngherddau, darllediadau allanol ac yn y blaen. A roedd e'n wir impresario. A nawr wrth gwrs, fe ddaeth yr amser ymddeol. Naturiol o'n i'n hapus dros ben i dderbyn yr radd ac i dderbyn e oddi wrth Prifysgol Cymru te. O'n i teimlo wyddoch chi bod y gwaith caled, y boen, a pryder ar hyd y blynyddoedd yn warth chwael am seges iawn. Ond gofiwch chi, dwi'n credu hyn. Mae fi gafodd y radd, te, oherwydd o'n i'n lwcus, mae fi oedd mewn ar y dechrau. Ond dwi'n credu bod yr anrydedd, nid yn unig i fi, ond i Radio Cymru. Dwi'n credu yna, a yn gobeithio ni hefyd. Mor wych yw ediw cesion, llefus rings mae glan postesion, a phob man yn grig a nhw gytraen. Heddiw gwelir y morynion oll yn gwisgo lladdynion ac yn lliwis falch fel cynffon paen.
Yn heta fi locsys rhaid yn awr i'w mynd am shef. Fel aeth oes yn cynnig Finser permanent wer. I'w bededd rod twtan camen cododd y cyngor lleol domen. Wir mae beth yn symud gam ymlaen. Ia, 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 ho, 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 ho. A beth i flanod y camelod a'i peiriannau llebyr milod yn y wlad lle mae dadal i wabod byw. A marchnad oedd yr oasis werthu'r binau socs a bresis cael bob beth lle mae dadal i wabod byw. Lywyd sŵn y radio am hob cefndir a'i gwyr a chai jitter bygio dan y palmwyddyn hwyr. Oedd llawer well mae hir a rapiau pedair hosed yn marmariau dan y wlad lle mae dadal i wabod byw. Yn y wlad lle mae dadal i wabod byw. Yn y lle lle mi dreigia Alibaba yn byw. O, didli. A sôn am ffarwel, dwi'n credu bod hi'n bryd unnau ffarwelio ar y glyn hon.